Maya'dan Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere Balıkesir, Bandırma, Edincik mahallesinde bulunan 5513 metrekarelik tarlamızı tanıtmak için karşınızdayım. Tarlamızın resmi yolu olup arkamda görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir deniz manzarasına sahiptir. Tarlamız dönümünden dolayı birçok projeye açık olup Edincik mahallesine 2 kilometre, Bandırma'ya ise sadece 10 kilometre mesafededir. Sizler de keyifle vakit geçirebileceğiniz bu güzel tarla için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte drone görüntülerimizi izleyelim. Hoşça kalın.